lagi rancaknyo untuk kita. Alat panaduah apo. Tapi, banyak anak komunitas kini mah. Siapo si RKCP? Ya. Andang ko kan? Ya. Ya. Pakak balakang ya, Bang. Patuik lah ambiak ado garobak sate tu, ko. Jalan lupa dah, nampak. 10 buah malam di rumah, Bang. Ba? 10 buah tu, itu lirik gua. Oh, iyo. Malam lah di rumah ni. Besok. Besok. Sakik dah, Bang. Hah? Sakik dah. Sakik. Lewat SPBU tu, Pertamina. Jadi, kan nak bayar tu. Indak, nak bayar. Nampak ka belok nyo apo tu tariak. Nyo tak payah apo. Wah, Starlet, ha? Ha? Anu mah, pakai Starlet, ha? Ma Starlet? Apa? Starlet. Ya, Civic, ha? Hyundai, ha? Hyundai. Cak isi dalam, eh. Dia Tosca. Yang ujang punya. Kalau itu tadi langsung iyo. Iyo, bungkus lah, langsung bungkus. Langsung bawa lah, yo. Langsung bawa, Bang, ya. Jadi, inyo lah, inyo tu cari lah, tu lah, dah. Iyo. Iyo. Tu tahun berapa cari inyo tu? Pas nginap-nginap tu dah tahu, ah? Hah? Pas nginap je tu, mah. Iyo, pas nginap. Pas abang pai jolo, eh. Foto-foto tu. Malah. Iyo. Itu lah kemungkinan Solo kini rumah abang, eh. Indak, Solo tu di gudang apo ini? Ah, di Solo lah ada gudang ya, Bang. Oh, pulang je becak, eh. Dia banyak ampik ke rumah, eh? Hah? Dia banyak ampik ke rumah, eh, Bang? Kayaknya ada banyak ampik ke rumah. Ah, tu Nyo ndak di gudang lah. Salah kan, ah. Mai di Solo.